Joto mili khorang khaidi, Bande Mataram. Tini oro phaikha chini Khumulwng sub zonal o, chini sub zonal under o chwng oro tinta wngo khopjago, tinta mondol khopjago ba tinta block khopjago. Abo hinkhe Old Agartala kaisa, Belbari kaisa, tei kaisa hinkhe Mandai kaisa, Majlispur. Hinkhe o tinta no twi chwng wngo tinta block twi ya hwnwi kaisa sub zonal wngo. O sub zonal o chwng tini phaikha. Chini main wngo tongmani khe chwng tini memorandum submit khaikha chini sub JDO Ashok Reang ni thani. Chini oro tongmani atta point. Hinkhe atta point ni bisingo ek duita point norokno sai khwna rwnai. Wngo chini number one o tongmani hinkhe je chwng je Kherengba hospital hinwi chwng jotono sai mano sara Tripura o chwng ADC o abo wngkha chini tam hinwi sak naijaknani bagwi chini abo sep sap abo tongo, hinkhe oro chwng chini ADC government song o jaga sanmani 27 koti taka rang nangnai hinwi, kintu chini rajya sarkar, chini BJP borok abono 27 koti bai abo wngo wngya, abono 30 koti rinai hinwi 30 koti rang rikha. Hinkhe o 30 koti je rang rimani abo bo jaga swbaijak kha, ba norok rang ma da mankha, ba maya da tongkha, abo tabuk running o tam choliwi tong, hinkhe aboni bagwi chwng deputation chwng riphaikha. Hinkhe abo chwng report chwng abo sothik babe chwng manliya, tamni bagwi hinkhe sub JDO ni thani abo wngo kwrwi, record kwrwi, knowledge kwrwi. Hinkhe bo saka next wngo abo hai khe chwngno rinai. Tarpore chwng sate sat chini abo hai kheno next point o tongmani je chwng jotono sai mano Khumpui Academy o abo hai khe teacher niyok khai abo hai khe twrang laikha. Kintu oro twrang thani bo chwng nukha kwbangma durniti, chwng abo norokni media ni bisingtwi rogo bo chwng nukha, kebo rang nalai pho, kebo wngo pho, abo hai rok khe chwng khnakha. Hinkhe khnamani yagulo chwng abono no chwng soi soi khe chwng khnana naio. Chwngbo ese ogo jonojati Tiprasa rokni hamkrai bagwi chwngbo yapri sewi tongo, chwngbo samung bwtang tangnani hinwi chwngbo ongkhorjak. Hinkhe abo thithik khe da wngkha ba tangwi abo hai wngkha. O jaga chwng teibo nukjakha je chini 20 jon wngo khaikha o jaga o nursing o twrangmani. Hinkhe o jaga rogo bo chwng nukjakha tamo hinkhe o jaga sudu kaisa wngoni tribal wngo hinwi kaisa jatno Debbarma, sudu Debbarma jatno no twrangjakha. Oro kwbangma somprodai wngo tongmani chini ST wngo jonojatini bisingo bo 19 ta somprodai tongmani, kintu o jaga o sudu wngo Debbarma no kaisa twlangkha. O jaga Reang tongo, o jaga Noatia tongo, kwbangma tribe ni wngo no twrangwi mankha mo. Hinkhe aborokno chwng jahate abo thithik khe bili bontok wngthun, ADC government abo hai khe porichalona khaithun hinwi chwng abo hai khe chwng tini wngo khai. Tei kaisa hinkhe chini romdi wngo nani bagwi chini wngo guest house, guest house ni hinwi sachinai. Guest house tangnani bagwi state government, rajya sarkar, jonojati rok, bishes kore khe jonojati rok abono wngo khe khwnwi sak tarman bai khe je 10 koti taka abono already budget khairi rikha state government no. Hinkhe budget bo wngkha, hinkhe abo ADC government no rang yapharwi rohorkha je o 10 koti taka abo jaga bo naijak tongo chini Agartala o city o, hinkhe o jaga o tangjak thun hinwi. Kintu abono sewi ya khwnwi tabuk chwng saimankha, chwng media rok bisingtwi no nukha je abo Shillong o kaisa abo stone borok abo hai khe pathor bo already inauguration abo hai khe borok khlaikha. Hinkhe aborokno chwng naio chini Tripura government ni rang jahate noi soi ta wngthun, chini bororok je sothik babe je rang rohormani sothik jaga o no wngthun. Hinkhe abo sothik khe chwng khlai thangma hinkhe bwskango chini teibo chwng daba dabi chwng sanai mannai. Aborokno tini chwng tini oro chwng deputation khaikha tei memorandum Ashok Reang no sub JDO no chwng abo yapharkha. Chwng sub JDO no, sub JDO ni kok sakha hinkhe sub JDO bai chwng kok salaikha. Sub JDO ni oro je ADC government phaimani yagulo prai 2 bosor kasa kasi wngwi tongo. Hinkhe o jaga o development fund ni bagwi kuno rang kwrwi, kuno develop khai maya. Tabuk tam hinai borok abo thalik buphang hai khe achugwi ma tongo, je rang tongo abo kormochari no rikha hinkhe no abo pai thango, abo wngo khainani bagwi, develop khainani bagwi mungsa wngo kwrwi, mane rang kwrwi, money kwrwi hinwi bo chwngno sakha. Tarpore chwng je memorandum submit khaimani atta point, hinkhe abo bini thani kaisa phano knowledge kwrwi hinwi bo sao. Jodi nangkha hinkhe next wngo o abo hai khe rinai hinwi sao. Hambai. Tei sinimung khe da? Sinimung. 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 Ani sinimung hinkhe ang Pas Khairpur Jonojati Mondol President Baburanjan Debbarma. Omo to ang start iyo khe khoroknai. Borok no ang sa koi. Vande Mataram! Vande Mataram! BJP zindabad! Zindabad, zindabad! BJP zindabad! Zindabad, zindabad! Zindabad, zindabad! Rang chama chabar marwnai. Marwnai, marwnai. ADC elaka 117 koti Tipra Motha rang chama chabar marwnai. Marwnai, marwnai. Srani bo je gotala. Thansani mungtwi je gotala khai tongmani, abono hwno thansa scam. Scam bujina bole gotala. O thansa gotala, party gotala thansa scam. Jonojati rokno, Tiprasa rokno, joto Tiprasa thansa wngdi wngdi hwnwi, thansa wngdi hwnwi phunugo, yang khe gotala khai. Khereng bo hospital ni bagwi ek mas ni bisingo 30 koti ni samung tangdi hwnwi rwjak Rajya Sarkar bai. A 30 koti ni rang boro thangkha. Aboni jawab ma rwnai jonojati public no. O ADC elaka ni bisingo borok rok deprive wng tongo, borokni sak ham kaham maya wng tongo hwnwi no 30 koti budget rwjak, aboni daiti daiti aro upgradation khainani bagwi. Tak jora twi kwrwi 30 koti o 30 poisa phano khoros khaijak ya kho. Tei MDC quarter ni bagwi 10 koti borok rang nakha. A 10 koti ni kaisa phano jaga tabuk samung khaijak ya kho. ADC go tutor appointment khlai lai kha. ADC Khumulwng school ni bagwi tutor employment ni bagwi nalai kha. Aro bo gotala. Admission o bo gotala. Tak jora tei 1 year sirani. Aro se bebak Tipra Motha ni hoite ADC ni je budget rwjak kha, abono se thik khe apply khaina rwngya kho. Tiprasa rokni limited budget no se borok gotala khaigwi, mafia gunda raj khaigwi abono borok enjoy khailai tongo self interest ni bagwi. Aboni bagwi tini der bosor, ek bosor running o bo chini Tiprasa ni aswk imang nugwi jotono pal pal khlaigwi Tipra Motha no support khaigwi vote rwai phaikha. Chwng joto support khaikha. Chwng aphuru TPF tongo, TPF full support khai governor aswk rwkha. Tiprasa rok kisa hamari mankha hwnwi. Tiprasa rokni bokhorokni budget no borok togwi chanani bagwi Tiprasa borokno vote rwya. Kintu chwng nukha 1 years running o se aswk gotala, 30 koti, 10 koti, lakh lakh ni budget, koti koti ni budget borok gotala khai chalai tongo. Aboni jawab public no ma rwnai. Aboni bagwi tini memorandum submit khaijagwi tongo Rajyapal ni thani every sub zonal ni bisingtwi. Sara Tripura rajyo tini baksa khlai rwjagwi tongo. Duski o ang rwgwi phaikha, tabuk oro Ompi ni BJP chini Jonojati Mondol ni hoite obo organize khaijak tongo, oro bo ang tei waisa manjak phaikha. Tei omono kok ADC haphang achuk baimani pore Tiprasa rok joto uansukmani Tiprasa rok hamari manai, tong kwchang manai. Phiyaba chwng nukha ADC haphang Tipra Motha achukmani pore teibo Tiprasa rok walai bulai toklai sak bai sak thwilai kebenglai tei kisa masa Rajya Sarkar ni tei Kendra Sarkar ni je sokphaima rok aborokno sudano borok gotala khaiwi enjoy khailai tongo. Oroni clear khe nukjakha gotala khaiwo yang khe thansa thansa ni Tiprasa rokno acting khaigwi crocodile tear, abono hwno kumirer kana. Ka kagwi Tipra Mothani chairman phunuknai, sarik wngkha wngkha tangnai, blanket statement rwnai, blanket statement, blanket buchina bole. Aswk borok gotala khai chamani no borok thwite wnai. Tama hi phunuknai chwngno Rajya Sarkar rang rwya, Kendra Sarkar rang rwya, ADC chwng bikha ma khaigwi, Agartala thangwi. Je rwjak mano nwng implement khai phunukdi upojukto khlaiwi. Jodi nwng kaham khlaiwi nwng samung tangma khang khang khe bui tei bisi rwnai nwng sainai si rwngkha. Nwng je jaga 25 koti thangkha, 30 koti rwjakha. Hwnkhe a jaga o nwng samung khai phunuk khang khang khe ADC government no teibo chwng Tripura sarkar tei rajyo, kendro sarkar teibo rwnai. Tangwi tini jora twi kaham khe implement khaimaya. Tini omo tei hai gutala kha khai sagwi o Tiprasani bumung twi bwskango tangnai, ulo wngkha hwnkhe jail khana se borokni thikana. Hingkhe 1 years running o se aswk gutala kuti kuti ni gutala khai tongo wngkha hwnkhe borok 5 year le bahai khe thangsinai. O bisa thangmani se gutala aswk kwbangma record tang phai thangkha, borok jawab ma rwnai, anytime ADC sarkar swbai rwjaknai. Amo hai gutala borokni tongmung bai. Aboni bagwi chini jonojati no, chini Tiprasa tong kosong rok no omo tei khe ta thoke thwng. Butua ta swnam thwng, gunda mafia ta swnam thwng, nirok nugo joto no. Joto sara Tripura ni borok ya sara world borok nugo. Tipra Motha sarkar achukmani pore ekta andolon no tong Greater Tipraland ni bagwi kwrwi. Ekdino thanglaikha boro Jantar Mantaro. Ta khai phailaikha, tama khai phailai. Ta khai phai orchestra rwchai mwsai phailaikha. Ekta memorandum kwrwi tini jora twi. Tripura hao ekta andolon kwrwi. Kintu nirok andolon no bar bar nugo. Tipra Mothani tamo no hwnkhe black flag phunuk lai Patal Kanya go back aswk se andolon nungnai. Patal Kanya go back andolon 25 ba 30 bar khailaigwi borok 3 koti 5 koti rang swbai laikha. Greater Tipraland ni bagwi 1 koti ya 1 puisa bo swbai ya kho, number one. Tei koti koti hospital ni je budget khaimani o rang bo jaga thangkha. Neta rok bo jaga thangkha. Tini o rang ni gutala khaimani public jobab sankha. Jara vote rohonai borok no tabuk yakar phaigwi public jobab sankha. Hingkhe aboni bagwino ADC haphang kaham khe chalok thwng, chalok maya khe surrender khai thwng. Aboni jobab ma rwnai. Public borok sago 2023 last fight. 2023 phai kho 22 o si borokni samung khe si kwrwi kha. Hingkhe 22 o se je jaga khe si kwrwi kha, hingkha khe borok bahai khe 23 o thangnai. Hingkhe Tiprasa rok tini je Tipra Motha no bisas chagwi, Tipra Motha ni chairman bubagra hwnwi bisas chai tongnai rok, borok salsa borok songnai jero songwi bini joto si gutala. Chuak chakini chalaigwi. Patal Kanya go back hin hon drop si sugo borok. Aswk 12 lokho Tiprasa joto pal pal khlaigwi rwi rohor ma le sabono kok sana sohmano Patal Kanya ni bumung uchcharon khai drop si sugo. Khoroksani bumung tei uchcharon khai maya, sara Bharat borsho neta tong phano. Patal Kanya ni bumung uchcharon khaima drop khosi. Aswk bai se borok 30 koti gutala khai khibika, 10 koti gutala khibika. Ha? Je jaga o tabo MDC ni quarter swnamnani bagwi 10 koti rang najaro, 10 puisa bo tabo borokni samung tangjak kwrwi. Aboni bagwino public borokno phung phungwi tini o 1 years running o borokni corruption no tabuk public jobab san. Aboni bagwi jotono saklaigo jara Tipra Motha o support khai tongnai rok. Tini bo gunda mafia ni encourage rwjagwi tongnai rok. Bulai de, walai de, Tiprasa bai toklai di. ADC government achukmani pore sabo jotoni slai birman ma Tiprasa. Tipra Motha phai ko swkang Tiprasa bai Tiprasa bo de bulai bo de walai black phunuk laiwi, black flag phunuk laiwi lama khe kasolai kasolai ya. Sao phunuk phaikha, phunuk phaikha Tipra Motha. Tipra Motha ni khoroksa leader ni bisingtwi se Tiprasa rok tabuk dukho manwi tongo. Tei Modi ni je naharmung jotono twi development khainai hwnwi je samung khai tongma jaga o borok kebengwi tongo. Hingkhe Modi rang rohorya khe nwng borok manai ba? Public no dukas rojaknai somoi pai thangkha. Tai saka 10 tarik result wngkha khe 11 tarik Greater Tipraland tubui phainai. Phade phaikha 11 tarik tabuk phaiya kho de. 11 tarik bo phang thang phai thang tong le kwrwi kha. Public no tamo saphi kha ADC o bill pass wngkha. Wok tai chalai te chalai te borok sira kwthang tai chalai kha. Phailiya wngjao kha. Tei se sa Patal Kanya no go back hwnkhe manai. Patal Kanya no go back, go back homang homang. Borok o Patal Kanya no go back hwn thathani buma bwsa thwilai tongkha, keba accident wngwi, case masegwi jwngjal pailai liya wng tongkha. Phailiya Greater Tipraland, tabuk swngjak phikha, tamoni bagwi Greater Tipraland mai hwnle ADC o council o bill pass khaimaya hinwi sa sao kha. Sao bill pass khainai hwnkha hwnkhe abo rajya sarkar, kendra sarkar se nainai. Khe tabuk khe ma gosi khana mle kendra sarkar o khe se manai hinwi. Kendra sarkar bai clearly sajak Greater Tipraland wngyo, Tipra no khagyo, Tipra no super state si khainai, separate state rwya. Abo phano Tiprasa no butua swnamwi tongkho je chwng Greater Tipraland manwi, Greater Tipraland sign rwya sai chwng khe bai alliance khaio, sabole borokno alliance khai phai de, khai phai de hinwi sai tongkha ba. Tamni bazar bok ba mwtwi hai. Hingkhe abo cheap organization ba cheap politics, sosta damer rajniti, abo Tripura o choliya. Tiprasa rok 70 bosor communist bai thwngjakha, Congress bai thwngjakha, thwngjakte thwngjakte oro sok phaikha. Last level phaidi waisa le nai nyaligra no Pradyot no hiroi nyali mane bosi teibo thoko kuka. 1 bosor koti koti taka Tiprasa ni rang thokei jakha. Hingkhe tamo public jobab sankha rwdi Tipra Motha, jobab rwdi. Jobab mar nai tabo. Aboni bagwi obo hai je gutala, aboni bagwi Tipra Motha no support khai tongnai no joto tong kosong borok no sanai. Salsa o Tipra Motha ni jaga jail khana singnai, jail khana. Jail o se borok ni thikana wngwi nai. A jail khana soya ko swkang lama kaham o kiphilwi phaidi. BJP ni adorsho go phaidi, sabka sath sabka bikas hinwi Modi tabuk sara Bharat borsho o joto state no tisama hai Tripura no tisanani bagwi. Je jaga o 25 bosor communist sason khaimani, sadhinota ni pore tinta Eklavya school, o jaga tabuk 18ta Eklavya school. Tabuk goroni go jonojati no nungwi rwi tongo. Jonojati ni basa kristi no tisana bagwi risa no international khai rwkha GST bai, ta international obo export obo wng tongo, import wng tongo. Hingkhe aboni ulo bo tabuk chwng teibo nukha, o Tiprasa rokni hamkrai no teibo kuchuk tisana bagwi boroni kok no NCERT, National Board of Kokborok introduce khai rwkha. Airport khai rwkha, international airport khai rwkha, lama ta kotor kotor ni pore chikon chikon bo ronjak phinai, kwbangma nok nogo gas cylinder magnang, sadharon borok ni simi saka jora twi borok no jotono no twi dului tongo. Tei o Modi ni good governance, good governance to tamba susason sarkar. Tabo o Modi ni o kebo khoroksa qualified borok, talented borok, je kuno jaga o competition o bo tahonai, je borok selected borok, borok kuno dino tangnai deprive wngya. Aboni bagwi nirok nukha na thangnai o teacher ni yukungma rogo bo je qualified borok jotono appointment, appointed ma baikha. Abo hai khe good governance, omono hwno quality education. Quality education already start wng tongkha. 4 bosoro Modi je khaina muchukmani, kwbangma khaina muchukmani, abo khaibaiya. Tabuk chengwi tongkha, jeta kok samani aboni se kwbang kok khaijagwi tongkha. Abono teibo kwbang khainai wngkha hwnkhe o Tiprasa rok jotono Modi no support ma khainai. Modi rohor khe si ADC o sok phainai. Tak Modi rohorma bai si ADC o nini 30 koti, 10 koti je thangwi tabuk nirok gutala khai chalai tongmani Modi rohormani si. Khe tak Modi jobab salaha, twma khai khe phunuk sidi public no. Tabuk omo jobab romaya wngkha hwnkhe borok ADC sorkar swbai rwjaknai hai khe jail o ma hanai. Aboni bagwino jotono sago je o Tipra Motha no je blind mukumugwi support khai tongnai rok jora tongsani kiphil di. Jora tongsani dophano haronani bagwi walai bulai no yakar di, Modi ni hamari nana bagwi BJP go support khai di. Hoito borok BJP go boroni jail khanani yoknani ba o samung kahani hoite borok phaibani muchung kha hwnkhe boroni a gutalani samungno yakarwi ma painai. Hai khe boroni samung salsa dino o gutala baino borok jail khana o se boroni porichoi wngwi nai. Aboni bagwi chwng jotono kobogo chini application ni bisingtwi abono rwjaknai, chini tabuk lead next demonstration rwnai. Sara Tripura. Sisari phaikha tabuk. Bharat Mata ki. Tabuk chini borok rok joto sisai phaikha je aswk 75 year independence ni pore India aswk je oroni jonojati rok deprive khaijakmani CPM ni bumung twi, Congress ni bumung twi, Modi ni o jora go deprive khaijakya. Aboni bagwino tabuk jonojati no bwswk jora twi tisai tongkha, Tripura no bwswk unnoti khai tongkha, jotoni slai Tripura no super state swnamnani bagwi je Modi saktharwi tongmani, abono chwng joto loge ma rwnai. Abono Tipra Mothani naharmung bai bulai walai tongkha wngkha khe, chuwak chakhni chagani simi phwrwngjaknai, tei kaisa lamago black flag phunugwi go back hwnmani kaisa rwngnai. Hai khlaigwi Tiprasa rokni kwpal tangnai thapla chagwi painai. Aboni bagwino Tiprasa hamkraini bagwi koti koti rojak khe koti koti ni hamari tangsiri ta tangwi tangmaya. Tangnani se upojukto wngya khe nono tei tamni bagwi le rang rohornai ba? Je nono 30 koti rang rohormani abono se nang khai phunukmaya. 10 koti rang rohormani abono se khai phunukmaya. Nang je jaga chakri nang aro bo gutala. Khe bahai khe nono swbale nono sahajyo khainai ba, sable nono khariyoknai ba, upojukto wngyani bagwi khariyokjakya. Tabuk khe punishment se najak sinai, tabuk khe jobab se sanjakha. Tini to Rajyopal ni oro sokdro khose. Besi dugya wngkha khe aboni jobab rwmaya wngkha khe sorkar se swbai rwjaknai kho. Tei jara gutala manjaknai start wngwi thangnai tang inquiry ni borok jail khana o se neta rokni thai sogwi kho. Aboni bagwi Bharat Mata ki Jai! Modi ji! Jindabad! Modi ji! দাঁড়িয়ে আমাদের আজকের এই অনুষ্ঠানে যিনি প্রধান অতিথি আপনাদের সামনে যিনি অবতারণা করবেন, আমি অনুরোধ করছি সবাই আপনারা Number one, point number one. There is rampant corruption and nepotism in the walk-in interview for the O bekti party je Tipra hano Tiprasa rokno. Tipra Motha, Tipra Motha, Tipra Motha. Tipra Motha, Tiprasa rok teibo borok lama koronani. Joto. Joto mili khorang khaidi Bonde Mataram. Bonde Mataram. Joto mili khorang khaidi Bonde Mataram. Bonde Mataram. Joto mili khorang khaidi Bonde Mataram. Bonde. Tini oro phaikha chini Khumulwng sub zonal o, chini sub zonal under o chwng oro tinta wngo khopjago, tinta mondol khopjago ba tinta block khopjago. Abo hinkhe Old Agartala kaisa, Belbari kaisa, tei kaisa hinkhe Mandai kaisa, Mojlispur. Hinkhe o tinta no twi chwng wngo tinta block twi ya khwnwi kaisa sub zonal wngo. O sub zonal o chwng tini phaikha. Chini main wngo tongmani khe chwng tini memorandum submit khaikha chini sub JDO Ashok Reang ni thani. Chini oro tongmani atta point. Hinkhe atta point ni bisingo ek duita point norokno sai khwna rwnai. Wngo chini number one o tongmani hinkhe je chwng je Kherengbar hospital hinwi chwng jotono sai mano sara Tripura o chwng ADC o abo wngkha chini tam hinwi sak naijaknani bagwi chini abo sep sap abo tongo. Hinkhe oro chwng chini ADC government song o jaga sanmani 27 koti taka rang nangnai hinwi. Kintu chini rajya sarkar, chini BJP borok abono 27 koti bai abo wngo wngya, abono 30 koti rinai hinwi 30 koti rang rikha. Hinkhe o 30 koti je rang rimani abo bo jaga swbaijak kha, ba norok rang ma da mankha, ba maya da tongkha, abo tabuk running o tam choliwi tong. Hinkhe aboni bagwi chwng deputation chwng riphaikha. Hinkhe abo chwng report chwng abo sothik babe chwng manliya, tamni bagwi hinkhe sub JDO ni thani abo wngo kwrwi, record kwrwi, knowledge kwrwi. Hinkhe bo saka next wngo abo hai khe chwngno rinai. Tarpore chwng sate sat chini abo hai kheno next point o tongmani je chwng jotono sai mano Khumpui Academy o abo hai khe teacher niyok khai abo hai khe twrang laikha. Kintu oro twlang thani bo chwng nukha kwbangma durniti, chwng abo norokni media ni bisingtwi rogo bo chwng nukha, kebo rang nalai pho, kebo wngo pho, abo hai rok khe chwng khwnakha. Hinkhe khwnamani yagulo chwng abono chwng soi soi khe chwng khwnana naio. Chwngbo ese ogo jonojati Tiprasa rokni hamkrai bagwi chwngbo yapri sewi tongo, chwngbo samung bwtang tangnani hinwi chwngbo ongkhorjak. Hinkhe abo thithik khe de wngkha ba tangwi abo hai wngkha. O jaga chwng teibo nukjakha je chini 20 jon wngo khaikha o jaga o nursing o twrangmani. Hinkhe o jaga rogo bo chwng nukjakha tamo hinkhe o jaga sudu kaisa wngoni tribal wngo hinwi kaisa jatno Debbarma, sudu Debbarma jatno no twrangjakha. Oro kwbangma somprodai wngo tongmani chini ST wngo jonojatini bisingo bo 19 ta somprodai tongmani, kintu o jaga o sudu wngo Debbarma no kaisa twlangkha. O jaga Riyang tongo, o jaga Noatia tongo, kwbangma tribe ni wngo no twrangwi mankha mo. Hinkhe aborokno chwng jahate abo thithik khe bili bontok wngthun, ADC government abo hai khe porichalona khaithun hinwi chwng abo hai khe chwng tini wngo khai. Tei kaisa hinkhe chini romdi wngo nani bagwi chini wngo guest house, guest house ni hinwi sasinai. Guest house tangnani bagwi state government, rajya sarkar, jonojati rok, bishes kore khe jonojati rok abono wngo khe khwnwi sak tarman bai khe je 10 koti taka abono already budget khairi rikha state government no. Hinkhe budget bo wngkha, hinkhe abo ADC government no rang yapharwi rohorkha je o 10 koti taka abo jaga bo naijak tongo chini Agartala o city o, hinkhe o jaga o tangjak thun hinwi. Kintu abono sewi ya khwnwi tabuk chwng saimankha, chwng media rok bisingtwi no nukha je abo Shillong o kaisa abo stone borok abo hai khe pathor bo already inauguration abo hai khe borok khlaikha. Hinkhe aborokno chwng naio chini Tripura government ni rang jahate noisoi ta wngthun, chini bororok je sothik babe je rang rohormani sothik jaga o no wngthun. Hinkhe abo sothik khe chwng khlai thangman khe bwskango chini teibo chwng daba dabi chwng sanai mannai. Aborokno tini chwng tini oro chwng deputation khaikha tei memorandum Ashok Reang no sub JDO no chwng abo yapharkha. Chwng sub JDO no, sub JDO ni kok sakha hinkhe sub JDO bai chwng kok salaikha. Sub JDO ni oro je ADC government phaimani yagulo prai 2 bosor kasa kasi wngwi tongo. Hinkhe o jaga o development fund ni bagwi kuno rang kwrwi, kuno develop khai maya. Tabuk tam hinai borok abo thalik buphang hai khe achugwi ma tongo, je rang tongo abo kormochari no rikha hinkhe no abo pai thango, abo wngo khainani bagwi, develop khainani bagwi mungsa wngo kwrwi, mane rang kwrwi, money kwrwi hinwi bo chwngno sakha. Tarpore chwng je memorandum submit khaimani atta point, hinkhe abo bini thani kaisa phano knowledge kwrwi hinwi bo sao. Jodi nangkha hinkhe next wngo abo hai khe rinai hinwi sao. Hambai. Tei sinimung khe da? Sinimung. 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 Ani sinimung hinkhe ang Pass Khairpur Jonojati Mondol President Babaranjan Debbarma. Acha, moto ang start iyo khe khoroknai. Borok nang sa koi. Vande Mataram! Vande Mataram! BJP zindabad! Zindabad, zindabad! BJP zindabad! Zindabad, zindabad! Zindabad, zindabad! Rang chama chobar bar nai. ADC elaka 100 koti Tipra Motha rang chama chobar bar nai. Srani bo je gotala. Thansa ni mungtwi je gotala khai tongmani, abono hwno thansa scam. Scam bujina bole gotala. O thansa gotala, party gotala thansa scam. Jonojati rokno, Tiprasa rokno, joto Tiprasa thansa wngdi wngdi hwnwi, thansa wngdi hwnwi phunugo, yang khe gotala khai. Khereng bo hospital ni bagwi 1 mas ni bisingo 30 koti ni samung tangdi hwnwi rwjak Rajya Sarkar bai. A 30 koti ni rang boro thangkha. Aboni jawab ma rwnai jonojati public no. O ADC elaka ni bisingo borok rok deprive wng tongo, borokni sak ham kaham maya wng tongo hwnwi no 30 koti budget rwjak kha, aboni daiti daiti aro upgradation khaina bagwi. Tak jora twi kwrwi 30 koti o 30 poisa phano khoros khaijak ya kho. Tei MDC quarter ni bagwi 10 koti borok rang nakha. A 10 koti ni kaisa phano jaga tabuk samung khaijak ya kho. ADC go tutor appointment khlai lai kha. ADC Khumulwng school ni bagwi tutor employment ni bagwi nalai kha. Aro bo gotala. Admission o bo gotala. Tak jora tei 1 year sirani. Aro se bebak Tipra Motha ni hoite ADC ni je budget rwjak kha, abono se thik khe apply khaina rwngya kho. Tiprasa rokni limited budget no se borok gotala khaigwi, mafia gunda raj khaigwi abono borok enjoy khailai tongo self interest ni bagwi. Aboni bagwi tini 1.5 bosor, 1 bosor running o bo chini Tiprasa ni aswk imang nugwi jotono pal pal khlaigwi Tipra Motha no support khaigwi vote rwai phaikha. Chwng joto support khaikha. Chwng aphuru TPF tongo, TPF full support khai governor aswk rwkha. Tiprasa rok kisa hamari mankha hwnwi. Tiprasa rokni bokhorok ni budget no borok togwi chanani bagwi Tiprasa borok no vote rwya. Kintu chwng nukha 1 years running o se aswk gotala, 30 koti, 10 koti, lakh lakh ni budget, koti koti ni budget borok gotala khai chalai tongo. Aboni jawab public no ma rwnai. Aboni bagwi tini memorandum submit khaijagwi tongo Rajyapal ni thani every sub zonal ni bisingtwi. Sara Tripura rajyo tini baksa khlai rwjagwi tongo. Duski o ang rwgwi phaikha, tabuk oro Ompi ni BJP chini Jonojati Mondol ni hoite obo organize khaijak tongo, oro bo ang tei waisa manjak phaikha. Tei omono kok ADC haphang achuk baimani pore Tiprasa rok joto uansukmani Tiprasa rok hamari manai, tong kwchang manai. Phiyaba chwng nukha ADC haphang Tipra Motha achukmani pore teibo Tiprasa rok walai bulai toklai sak bai sak thwilai kebenglai tei kisa masa Rajya Sarkar ni tei Kendra Sarkar ni je sokphaima rok aborokno sudano borok gotala khaiwi enjoy khailai tongo. Oroni clear khe nukjakha gotala khaiwo yang khe thansa thansa ni Tiprasa rokno acting khaigwi crocodile tear, abono hwno kumirer kana. Ka kagwi Tipra Mothani chairman phunuknai, Sarik wngkha wngkha tang wngnai blanket statement rwnai. Blanket statement. Blanket buchina bole? Aswk borok gutala khaisamani no borok khwite wnai. Tama hi phano wnai chwngno rajya sarkar rang rwya, kendra sarkar rang rwya, ADC chwng bikha ma khaigwi Agartala thangwi. Je rwjak mano nwng implement khai phunuk de upojukto khlaiwi. Jodi nwng kaham khlaiwi nwng samung tangma khang khang khe bui tei bisi nwng sanyai si rwngkha. Nwng je jaga 25 koti thangkha, 30 koti rwjakha. Hwnkhe a jaga o nwng samung khai phunuk khang khang khe ADC government no tei bo chwng Tripura sarkar tei rajya, kendra sarkar tei bo rwnai. Tangwi tini jora tei kaham khe implement khai maya. Tini omo tei hai gutala kha khai sagwi o Tiprasani bumung twi bwskango tangnai. Ulo wngkha hwnkhe jail khana se borokni thikana. Hwnkhe 1 years running o se aswk gutala kuti kuti ni gutala khai tongo wngkha hwnkhe borok 5 year le bahai khe thangsinai. O bisa thangmani se gutala aswk kwbangma record tang phai thangkha borok jawab ma rwnai anytime ADC sarkar swbai rwjaknai. Amo hai gutala borokni tongmung bai. Aboni bagwi chini jonojati no, chini Tiprasa tong kosong rokno omo tei khe ta thoke thwng. Butua ta swnam thwng, gunda mafia ta swnam thwng, nirok nugo joto no. Joto sara Tripura ni borok ya sara world borok nugo. Tipra Motha sorkar achukmani pore ekta andolon de tong Greater Tipraland ni bagwi kwrwi. Ekdino thanglaikha boro Jantar Mantaro. Ta khai phailaikha, tama khai phailai. Ta khai phai orchestra rwchai mwsai phailaikha. Ekta memorandum kwrwi tini jora twi. Tripura hao ekta andolon kwrwi. Kintu nirok andolon no bar bar nugo. Tipra Mothani tamo no khe black flag phunuk lai Patal Kanya go back aswk se andolon nungnai. Patal Kanya go back andolon 25 ba 30 bar khailaigwi borok 3 koti 5 koti rang swbai laikha. Greater Tipraland ni bagwi 1 koti ya 1 puisa bo swbai ya kho, number one. Tei koti koti hospital ni je budget khaimani o rang bo jaga thangkha. Neta rok bo jaga thangkha. Tini o rang ni gutala khaimani public jawab sankha. Jara vote rohonai borok no tabok yakar phaigwi public jawab sankha. Hwnkhe aboni bagwino ADC haphang kaham khe chalok thwng, chalok maya khe surrender khai thwng. Aboni jawab ma rwnai. Public borok sago 2023 last fight. 2023 phai kho 22 o si borokni samung khe si kwrwi kha. Hwnkhe 22 o se je jaga khe si kwrwi kha, hwnkhe borok bahai khe 23 o thangnai. Hwnkhe Tiprasa rok tini je Tipra Mothano bisas chagwi, Tipra Mothani chairman bubagra hwnwi bisas chai tongnai rok, borok salsa borok songnai jail o sogwi bini joto si gutala. Chuak chakini chalaigwi. Patal Kanya go back hin hondrok si sugo borok. Aswk 12 lokho Tiprasa joto pal pal khlaigwi rwi rohorma le sabono kok sana sohmano Patal Kanyani bumung uchcharon khaidrop si sugo. Khoroksani bumung tei uchcharon khaimaya sara Bharat borsho neta tongphano. Patal Kanyani bumung uchcharon khaima drop khosi. Aswk baisi borok 30 koti gutala khai khibikha, 10 koti gutala khibikha. Ha? Je jagao tabo MDC ni quarter swnamnani bagwi 10 koti rang najaro 10 puisa bo tabo borokni samung tangjak kwrwi. Aboni bagwino public borokno khuk wngwi tini o 1 years running o borokni corruption no tabok public jawab san. Aboni bagwi jotono saklaigo jara Tipra Motha o support khai tongnai rok. Tini bo gunda mafia ni encourage rwjagwi tongnai rok. Bulai de, walai de, Tiprasa bai toklai di. ADC government achukmani pore sabo jotoni slai birman ma Tiprasa. Tipra Motha phai ko swkang Tiprasa bai Tiprasa bo de bulai bo de walai black phunuk laiwi, black flag phunuk laiwi lama khe kasolai kasolai ya. Sao phunuk phaikha, phunuk phaikha Tipra Motha. Tipra Motha ni khoroksa leader ni bisingtwi se Tiprasa rok tabuk dukho manwi. Tei Modi ni je naharmung jotono twi development khainai hwnwi je samung khai tongma jagao borok kebengwi tongo. Hwnkhe Modi rang rohorya khe nwng borok manai ba? Public no dukas rojaknai somoi pai thangkha. Tai saka 10 tarik result wngkha khe 11 tarik Greater Tipraland tubui phainai. Phade phaikha 11 tarik tabuk phaiya kho de. 11 tarik bo phai thang phai thang tong le kwrwi kha. Public no tamo saphi kha ADC o bill pass wngkha. Wok tai chalai te chalai te borok sira kwthang tai chalai kha. Phailiya wng jao kha. Tei se sa Patal Kanya no go back hwnkhe manai. Patal Kanya no go back, go back homang homang. Borok o Patal Kanya no go back hwn thathani buma bwsa thwilai tongkha, but keba accident wngwi, case masegwi jwngjal pailai liya wng tongkha. Phailiya Greater Tipraland, tabok swngjak phikha, tamoni bagwi Greater Tipraland mai hwnle ADC o council o bill pass khaimaya, hisa sao kha. Sao bill pass khainai hwnkha hwnkhe abo rajya sarkar, kendra sarkar si nainai. Khe tabok khe ma gosi khana mle, kendra sarkar o khe si manai hinwi. Kendra sarkar bai clearly sajak, Greater Tipraland wngyo, Tipra no khagyo, Tipra no super state si khainai, separate state rwya. Abo phano Tiprasa no butua swnamwi tongkho je chwng Greater Tipraland manwi, Greater Tipraland sign rwya sai chwng khe bai alliance khaio, sabole borokno alliance khai phai de, khai phai de sai tongkha ba. Tamni bazar bok ba mwtwi hai. Hwnkhe abo cheap organization ba cheap politics, sosta damer rajniti, abo Tripura o choliya. Tiprasarok 70 bosor communist bai thwngjakha, Congress bai thwngjakha, thwngjakte thwngjakte oro sok phaikha. Last lego phaidi waisa le nai naligra no Pradyut no hiroi nali mane bosi teibo thoko kuka. Ek bosor koti koti taka Tiprasani rang thokei jakha. Hingke tamo public jobab sakha rwdi Tipra Motha, jobab rwdi. Jobab mar nai tebo. Aboni bagwi obo hai je gutala, aboni bagwi Tipra Mothano support khai tongnaino joto tong kosong borokno sanai. Salsa o Tipra Mothani jaga jail khana singnai jail khana. Jail o se borokni thikana wngwi nai. A jail khana soya ko swkang lama kahamo kiphilwi phaidi. BJP ni adorsho go phaidi, sabka sath sabka bikas hinwi Modi tabo sara Bharat borsho o joto state no tisa mahai Tripura no tisanani bagwi je jaga go 25 bosor communist sason khaimani sadhinota ni pore tinta Eklavya school, o jaga tabo 18 ta Eklavya school, tabo goroni go jonojati no nungwi rwi tongo. Jonojati ni basa kristi no tisana bagwi risa no international khai rokha GST bai ta international obo export obo wng tongo, import wng tongo. Hingke aboni ulo bo tabok chwng teibo nukha, o Tiprasa rokni hamkrai no teibo kuchuk tisana bagwi borokni kok no NCERT, National Board o Kokborok introduce khai rokha, airport khai rokha, international airport khai rokha, lama ta kotor kotor ni pore chikon chikon bo ronjak phinai, kwbangma nok nogo gas cylinder magnang, sadharon borok ni simi saka jora twi borok no jotono no twi dului tongo. Tei o Modi ni good governance, good governance to tamba susason sarkar. Tabo o Modi ni o kebo khoroksa qualified borok, talented borok, je kuno jaga o competition o bo tahonai, je borok selected borok, borok kuno dino tangnai deprive wngya. Aboni bagwi nirok nukha na thangnai o teacher ni yukungma rogo bo je qualified borok jotono appointment, appointed ma baikha. Abo hai khe good governance, omono hwno quality education. Quality education already start wng tongkha. 4 bosoro Modi je khaina muchukmani, kwbangma khaina muchukmani, abo khaibaiya. Tabok chengwi tongkha, jeta kok samani aboni se kwbang kok khaijagwi tongkha. Abono teibo kwbang khainai wngkha hwnkhe o Tiprasa rok jotono Modi no support ma khainai. Modi rohor khe si ADC o sok phainai. Tak Modi rohorma bai si ADC o nini 30 koti, 10 koti je thangwi tabo nirok gutala khai chalai tongmani Modi rohormani si. Ke tak Modi jobab sala ha, twma khai khe phunuk sidi public no. Tabo omo jobab romai ang kha, hwnkhe borok ADC sorkar swbai rwjaknai hai khe jail o ma hanai. Aboni bagwino jotono sagwi je o Tipra Motha no je blind mukumugwi support khai tongnai rok jora tongsani kiphil di. Jora tongsani dophano haronani bagwi walai bulai no yakar di, Modi ni hamari nana bagwi BJP go support khai di. Hoito borok BJP go boroni jail khanani yoknani ba o samung kahani hoite borok phaibani muchuk kha hwnkhe boroni a gutalani samungno yakarwi ma painai. Hai khe boroni samung salsa dino o gutala baino borok jail khana o se boroni porichoi wngwi nai. Aboni bagwi chwng jotono kobogo chini o delegation bisingtwi abono rwjaknai chini tamo di next delegation rwnai. Sara Tripura. Sisagwi phaikha tabo. Bharat Mata ki. Tabok chini borok rok joto sisai phaikha je aswk 75 year independence ni pore India aswk je oroni jonojati rok deprive khaijakmani CPM ni bumung twi, Congress ni bumung twi, Modi ni o jora go deprive khaijakya. Aboni bagwino tabok jonojati no bwswk jora twi tisai tongkha, Tripura no bwswk unnoti khai tongkha, jotoni slai Tripura no super state swnamnani bagwi je Modi saktarwi tongmani abono chwng joto loge ma rwnai. Abono Tipra Mothani naharmung bai bulai walai tongkha wngkha khe chuwak chakhni chawani simi phwrwngjaknai, tei kaisa lamago black flag phunugwi go back hwnmani kaisa rwngnai. Hai khlaiwi Tiprasa rokni kwpal tangnai thapla chagwi painai. Aboni bagwino Tiprasa hamkraini bagwi koti koti rojak khe koti koti ni hamari tangsiri ta tangwi tangmaya. Tangnani se upojukto wngya khe nono tei tamni bagwi le rang rohornai ba? Je nono 30 koti rang homani abono se nwng khai phunukmaya. 10 koti rang homani abono se khai phunukmaya. Nwng je jaga chakri nang aro bo gutala. Khe bahai khe nono swbale nono sahajyo khainai ba, sable nono khariyoknai ba upojukto wngyani bagwi khariyokjakya. Tabo khe punishment se najak sinai, tabo khe jobab se sanjakha. Tini to Rajyopal ni oro sokdro khose. Besi dwgya wngkha khe aboni jobab rwmaya wngkha khe sorkar se swbai rwjaknai kho. Tei jara gutala manjaknai start wngwi thangnai tang inquiry ni borok jail khana o se neta rokni thai sogwi kho. Aboni bagwi Bharat Mata ki Jai! Modi ji Jindabad! Modi ji Jindabad! দাঁড়িয়ে আমাদের আজকের এই অনুষ্ঠানে যিনি প্রধান অতিথি, আপনাদের সামনে যিনি অবদান রাখবেন, আমি আপনাদেরকে অনুরোধ করছি, সবাই আপনারা তাড়াতাড়ি Number one, point number one. There is rampant corruption and nepotism in the work in interview for the Aboni bagwi o besi party je Tipra hano Tiprasa rokno. Puila Tipra Motha, Tipra Motha, Tipra Motha. Tipra Motha, Tiprasa rok teibo borok lama koronani. Joto mili khorang khaidi Bonde Mataram. Bonde Mataram. Joto mili khorang khaidi Bonde Mataram. Bonde Mataram. Joto mili khorang khaidi Bonde Mataram. Bonde. Tini oro phaikha chini Khumulwng sub zonal o, chini sub zonal under o chwng oro tinta wngo khopjago, tinta mondol khopjago ba tinta block khopjago. Abo hinkhe Old Agartala kaisa, Belbari kaisa, tei kaisa hinkhe Mandai kaisa, Majlispur. Hinkhe o tinta no twi se wngo tinta block twi ya hwnwi kaisa sub zonal wngo. O sub zonal o chwng tini phaikha. Chini main wngo tongmankhe chwng tini memorandum submit khaikha chini sub JDO Ashok Reang ni thani. Chini oro tongmani atta point. Hinkhe atta point ni bisingo ek duita point norokno sai khwna rwnai. Wngo chini number one o tongmani hinkhe je chwng je Kherengba hospital hinwi chwng jotono sai mano sara Tripura o chwng ADC o abo wngkha chini tam hinwi sak naijaknani bagwi chini abo sep sap abo tongo hinkhe oro chwng chini ADC government song o jaga sanmani 27 koti taka rang nangnai hinwi kintu chini rajya sarkar chini BJP borok abono 27 koti bai abo wngo wngya, abono 30 koti rinai hinwi 30 koti rang rikha. Hinkhe o 30 koti je rang rimani abo bo jaga swbaijak kha, ba norok rang ma da mankha, ba maya da tongkha, abo tabuk running o tam choliwi tong. Hinkhe aboni bagwi chwng deputation chwng riphaikha. Hinkhe abo chwng report chwng abo sothik babe chwng manliya. Tamni bagwi hinkhe sub JDO ni thani abo wngo kwrwi, record kwrwi, knowledge kwrwi. Hinkhe bo saka next wngo abo hai khe chwngno rinai. Tarpore chwng sate sat chini abo hai kheno next point o tongmani je chwng jotono sai mano Khumpui Academy o abo hai khe teacher niyok khai abo hai khe twrang laikha. Kintu oro twrang thani bo chwng nukha kwbangma durniti. Chwng abo norokni media ni bisingtwi rogo bo chwng nukha, kebo rang nalai pho, kebo wngo pho, abo hai rok khe chwng khwnakha. Hinkhe khwnamani yagulo chwng abono no chwng soi soi khe chwng khwnana naio. Chwngbo ese ogo jonojati Tiprasa rokni hamkrai bagwi chwngbo yapri sewi tongo, chwngbo samung bwtang tangnani hinwi chwngbo ongkhorjak. Hinkhe abo thithik khe de wngkha ba tangwi abo hai wngkha. O jaga chwng teibo nukjakha je chini vision wngo khaikha o jaga o nursing o twrangmani. Hinkhe o jaga rogo bo chwng nukjakha tamo hinkhe o jaga sudu kaisa wngoni tribal wngo hinwi kaisa jatno Debbarma, sudu Debbarma jatno no twrangjakha. Oro kwbangma somprodai wngo tongmani chini ST wngo jonojatini bisingo bo 19 ta somprodai tongmani, kintu o jaga o sudu wngo Debbarma no kaisa twlangkha. O jaga Reang tongo, o jaga Noatia tongo, kwbangma tribe ni wngo no twrangwi mankha mo. Hinkhe aborokno chwng jahate abo thithik khe bili bontok wngthun ADC government abo hai khe porichalona khaithun hinwi chwng abo hai khe chwng tini wngo khai. Tei kaisa hinkhe chini romdi wngo nani bagwi chini wngo guest house, guest house ni hinwi sasinai. Guest house tangnani bagwi state government, rajya sarkar, jonojati rok, bishes kore khe jonojati rok abono wngo khe khwnwi sak tarman bai khe je 10 koti taka abono already budget khairi rikha state government no. Hinkhe budget bo wngkha, hinkhe abo ADC government no rang yapharwi rohorkha je o 10 koti taka abo jaga bo naijak tongo chini Agartala o city o, hinkhe o jaga o tangjak thun hinwi. Kintu abono sewi ya khwnwi tabuk chwng saimankha, chwng media rok bisingtwi no nukha je abo Shillong o kaisa abo stone borok abo hai khe pathor bo already inauguration abo hai khe borok khlaikha. Hinkhe aborokno chwng naio chini Tripura government ni rang jahate noi soi ta wngthun, chini bororok je sothik babe je rang rohormani sothik jaga o no wngthun. Hinkhe abo sothik khe chwng khlai thangma hinkhe bwskango chini teibo chwng daba dabi chwng sanai mannai. Aborokno tini chwng tini oro chwng deputation khaikha tei memorandum Ashok Reang no sub JDO no chwng abo yapharkha. Chwng sub JDO no, sub JDO ni kok sakha hinkhe sub JDO bai chwng kok salaikha. Sub JDO ni oro je ADC government phaimani yagulo prai 2 bosor kasa kasi wngwi tongo. Hinkhe o jaga o development fund ni bagwi kuno rang kwrwi kuno develop khai maya tabuk tam hinai borok abo thalik buphang hai khe achugwi ma tongo, je rang tongo abo kormochari no rikha hinkhe no abo pai thango, abo wngo khainani bagwi, develop khainani bagwi mungsa wngya kwrwi, mane rang kwrwi, mani kwrwi hinwi bo chwngno sakha. Tarpore chwng je memorandum submit khaimani atta point, hinkhe abo bini thani kaisa phano knowledge kwrwi hinwi bo sao. Jodi nangkha hinkhe next wngo abo hai khe rinai hinwi sao. Hambai. Tei sinimung khe da? Sinimung. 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 Ani sinimung hinkhe ang Pas Khairpur Jonojati Mondol President Baburanjan Debbarma. Acha, moto ang start iyo khe khoroknai. Borok nang sa koi. Bande Mataram! Bande Mataram! BJP zindabad! Zindabad, zindabad! BJP zindabad! Zindabad, zindabad! Zindabad, zindabad! Kaham khe 170 koti Tipra Motha rang chamo chobar barnai. ADC elaka 170 koti Tipra Motha rang chamo chobar barnai. Srani bo je gotala. Thansani mungtwi je gotala khai tongmani, abono hwno thansa scam. Scam bujina bole gotala. O thansa gotala, party gotala thansa scam. Jonojati rokno, Tiprasa rokno, joto Tiprasa thansa wngdi wngdi hwnwi, thansa wngdi hwnwi phunugo, yang khe gotala khai. Kherengbo hospital ni bagwi ek mas ni bisingo 30 koti ni samung tangdi hwnwi rwjak Rajya Sarkar bai. A 30 koti ni rang boro thangkha. Aboni jawab ma rwnai jonojati public no. O ADC elaka ni bisingo borok rok deprive wng tongo, borok ni sak ham kaham maya wng tongo hwnwi no 30 koti budget rwjak kha, aboni daiti daiti aro upgradation khainani bagwi. Tak jora twi kwrwi 30 koti o 30 poisa phano khoros khaijak ya kho. Tei MDC quarter ni bagwi 10 koti borok rang nakha. A 10 koti ni kaisa phano jaga tabuk samung khaijak ya kho. ADC go tutor appointment khlai lai kha. ADC Khumulwng school ni bagwi tutor employment ni bagwi nalai kha. Aro bo gotala. Admission o bo gotala. Tak jora twi 1 year sirani. Aro si bebak Tipra Motha ni hoite ADC ni je budget rwjak kha, abono si thik khe apply khaina rwngya kho. Tiprasa rokni limited budget no si borok gotala khaigwi, mafia gunda raj khaigwi abono borok enjoy khailai tongo self interest ni bagwi. Aboni bagwi tini der bosor, ek bosor rani go bo chini Tiprasa ni aswk imang nugwi jotono pal pal khlaigwi Tipra Motha no support khaigwi vote rwai phaikha. Chwng joto support khaikha. Chwng aphuru TPF tongo, TPF full support khai governor aswk rwkha. Tiprasa rok kisa hamari mathang hwnwi. Tiprasa rokni bokhorok ni budget no borok togwi chanani bagwi Tiprasa borok no vote rwya. Kintu chwng nukha 1 years running o se aswk gotala, 30 koti, 10 koti, lakh lakh ni budget, koti koti ni budget borok gotala khai chalai tongo. Aboni jawab public no ma rwnai. Aboni bagwi tini memorandum submit khaijagwi tongo Rajyapal ni thani every sub zonal ni bisingtwi. Sara Tripura rajyo tini baksa khlai rwjagwi tongo. Duski o ang rwgwi phaikha, tabuk oro Ompi ni BJP chini Jonojati Mondol ni hoite obo organize khaijak tongo, oro bo ang tei waisa manjak phaikha. Tei omono kok ADC haphang achuk baimani pore Tiprasa rok joto uansukmani Tiprasa rok hamari manai tong kwchang manai. Phiyaba chwng nukha ADC haphang Tipra Motha achukmani pore teibo Tiprasa rok walai bulai toklai sak bai sak thwilai kebenglai tei kisa masa Rajya Sarkar ni tei Kendra Sarkar ni je sokphaima rok aborokno sudano borok gotala khaiwi enjoy khailai tongo. Oro ni clear khe nukjakha gotala khaiwo yang khe thansa thansa ni Tiprasa rokno acting khaigwi crocodile tear, abono hwno kumirer kana. Kakagwi Tipra Mothani chairman phunuknai, sarik wngkha wngkha tangnai, blanket statement rwnai, blanket statement, blanket buchina bwle. Aswk borok gutala khaisamani no borok khwite wnai. Tama hi phunuknai chwngno Rajya Sarkar rang rwya, Kendra Sarkar rang rwya, ADC chwng bikha ma khaigwi, Agartala thangwi, je rwjak mano nwng implement khai phunukdi upojukto khlaiwi. Jodi nwng kaham khlaiwi nwng samung tangma khang khang khe, bui tei bisi rwnai nwng sainai si rwngkha. Nwng je jaga 25 koti theka, 30 koti rwjakha. Hwnkhe a jaga o nwng samung khai phunuk khang khang khe, ADC government no teibo chwng Tripura Sarkar tei Rajya, Kendra Sarkar teibo rwnai. Tangwi tini jora tei kaham khe implement khai maya. Tini omo tei hai gutala kha khai sagwi o Tiprasani bumung twi bwskango tangnai, ulo wngkha khe jail khana se borokni thikana. Hwnkhe 1 years running o se aswk gutala kuti kuti ni gutala khai tongo wngkha khe borok 5 year le bahai khe thangsinai. O bisa thangmani se gutala aswk kwbangma record tang phai thangkha borok jawab ma rwnai anytime ADC sarkar swbai rwjaknai. Abo hai gutala borokni tongmung bai. Aboni bagwi chini jonojati no, chini Tiprasa tong kosong rokno omo tei khe ta thoke thung. Butua ta swnam thung, gunda mafia ta swnam thung, nirok nugo joto no. Joto sara Tripura ni borok ya sara world borok nugo. Tipra Motha sorkar achukmani pore ekta andolon de tong Greater Tipraland ni bagwi kwrwi. Ekdino thanglaikha boro Jantar Mantaro. Ta khai phailaikha, tama khai phailai. Ta khai phai orchestra rwchai mwsai phailaikha. Ekta memorandum kwrwi tini jora twi. Tripura hao ekta andolon kwrwi. Kintu nirok andolon ne bar bar nugo. Tipra Mothani tamo no hwnkhe black flag phunuk lai Patal Kanya go back aswk se andolon nungnai. Patal Kanya go back andolon 25 bar 30 bar khailaigwi borok 3 koti 5 koti rang swbai laikha. Greater Tipraland ni bagwi 1 koti ya 1 puisa bo swbai ya kho, number one. Tei koti koti hospital ni je budget khaimani o rang bo jaga thangkha. Neta rok bo jaga thangkha. Tini o rang ni gutala khaimani public jobab sankha. Jara vote rohonai borok no tabuk yakar phaigwi public jobab sankha. Hwnkhe aboni bagwino ADC haphang kaham khe chalok thung, chalok maya khe surrender khai thung. Aboni jobab ma rwnai. Public borok sago 2023 last fight. 2023 phai kho 22 o si borokni samung khe si kwrwi kha. Hwnkhe 22 o se je jaga khe si kwrwi kha, hwnkhe borok bahai khe 23 o thangnai. Hwnkhe Tiprasa rok tini je Tipra Motha no bisas chagwi, Tipra Motha ni chairman bubagra hwnwi bisas chai tongnai rok, borok salsa borok songnai jero songwi bini joto si gutala. Chuak chakini chalaigwi. Patal Kanya go back hin hon drop si sugo borok. Aswk 12 lokho Tiprasa joto pal pal khlaigwi rwi rohor ma le sabono kok sana sohmano Patal Kanya ni bumung uchcharon khai drop si sugo. Khoroksani bumung tei uchcharon khai maya sara Bharat borsho neta tong phano. Patal Kanya ni bumung uchcharon khaima drop khosi. Aswk bai si borok 30 koti gutala khai khibika, 10 koti gutala khibika. Ha? Je jaga o tabo MDC ni quarter swnamnani bagwi 10 koti rang najaro 10 puisa bo tabo borokni samung tangjak kwrwi. Aboni bagwino public borokno khuk wngwi tini o 1 years running o borokni corruption no tabuk public jobab san. Aboni bagwi jotono saklaigo jara Tipra Motha o support khai tongnai rok. Tini bo gunda mafia ni encourage rwjagwi tongnai rok. Bulai de, walai de, Tiprasa bai toklai di. ADC government achukmani pore sabo jotoni slai birman ma Tiprasa. Tipra Motha phai ko swkang Tiprasa bai Tiprasa bo de bulai bo de walai black phunuk laiwi, black flag phunuk laiwi lama khe kasolai kasolai ya. Sao phunuk phaikha, phunuk phaikha Tipra Motha. Tipra Motha ni khoroksa leader ni bisingtwi se Tiprasa rok tabuk dukho manwi tongo. Tei Modi ni je naharmung jotono twi development khainai hwnwi je samung khai tongma jaga o borok kebengwi tongo. Hwnkhe Modi rang rohorya khe nwng borok manai ba? Public no dukas rojaknai somoi pai thangkha. Tai saka 10 tarik result wngkha khe 11 tarik Greater Tipraland tubui phainai. Phade phaikha 11 tarik tabuk phaiya kho de. 11 tarik bo phang thang phai thang tong le kwrwi kha. Public no tamo saphi kha ADC o bill pass wngkha. Wok tai chalai te chalai te borok sira kwthang tai chalai kha. Phailiya wngjao kha. Tei se sa Patal Kanya no go back hwnkhe manai. Patal Kanya no go back, go back homang homang. Borok o Patal Kanya no go back hwn thathani buma bwsa thwilai tongkha, keba accident wngwi, case masegwi jwngjal pailai liya wng tongkha. Phailiya Greater Tipraland, tabuk swngjak phikha, tamoni bagwi Greater Tipraland mai hwnle ADC o council o bill pass khaimaya hinwi sa sao kha. Sao bill pass khainai hwnkha hwnkhe abo Rajya Sarkar, Kendra Sarkar se nainai. Khe tabuk khe ma gosi khana mle Kendra Sarkar o khe se manai hinwi. Kendra Sarkar bai clearly sajak Greater Tipraland wngyo, Tipra no khagyo, Tipra no super state si khainai, separate state rwya. Abo phano Tiprasa no butua swnamwi tongkho je chwng Greater Tipraland manwi, Greater Tipraland sign rwya sai chwng khe bai alliance khaio, sabole borokno alliance khai phai de, khai phai de hinwi sai tongkha ba. Tamni bazar bok ba mwtwi hai. Hwnkhe abo cheap organization ba cheap politics, sosta damer rajniti, abo Tripura o choliya. Tiprasarok 70 bosor communist bai thwngjakha, Congress bai thwngjakha, thwngjakte thwngjakte oro sok phaikha. Last lego phaidi waisa le nai neligra no Pradyot no hiroi neli mane bosi teibo thoko kuka. Ek bosor koti koti taka Tiprasani rang thokei jakha. Hingke tamo public jobab sankha rwdi Tipra Motha, jobab rwdi. Jobab mar nai tabo. Aboni bagwi obo hai je gutala, aboni bagwi Tipra Mothano support khai tongnaino joto tong kosong borokno sanai. Salsa o Tipra Mothani jaga jail khana singnai jail khana. Jail o se borokni thikana wngwi nai. A jail khana soya kho swkang lama kahamo kiphilwi phaidi. BJP ni adorsho go phaidi, sabka sath sabka bikas hinwi Modi tabuk sara Bharat borsho o joto state no tisa mahai Tripura no tisanani bagwi je jaga go 25 bosor communist sason khaimani sadhinota ni pore tinta Eklavya school, o jaga tabuk 18 ta Eklavya school, tabuk goroni go jonojati no nungwi rwi tongo. Jonojati ni basa kristi no tisana bagwi Risan international khai rokha GST bai ta international obo export obo wng tongo, import wng tongo. Hingke aboni ulo bo tabuk chwng teibo nukha, o Tiprasa rokni hamkrai no teibo kuchuk tisana bagwi borokni kok no NCERT, National Board of Kokborok introduce khai rokha. Airport khai rokha, international airport khai rokha, lama ta kotor kotor ni pore chikon chikon bo rongjak phinai, kwbangma nok nogo gas cylinder magnang, sadharon borok ni simi saka jora twi borok no jotono no twi dului tongo. Tei o Modi ni good governance, good governance to tamba susason sarkar. Tabo o Modi ni o kebo khoroksa qualified borok, talented borok, je kunu jaga o competition o bo tahonai, je borok selected borok, borok kunu dino tangnai deprive wngya. Aboni bagwi nirok nukha na thangnai o teacher ni yukungma rogo bo je qualified borok jotono appointment, appointed ma baikha. Abo hai khe good governance, omono hwno quality education. Quality education already start wng tongkha. 4 bosoro Modi je khaina muchukmani, kwbangma khaina muchukmani, abo khaibaiya. Tabuk chengwi tongkha, jeta kok samani aboni se kwbang kok khaijagwi tongkha. Abono teibo kwbang khainai wngkha hwnkhe o Tiprasa rok jotono Modi no support ma khainai. Modi rohor khe si ADC o sok phainai. Tak Modi rohorma bai si ADC o nini 30 koti, 10 koti je thangwi taboni rok gutala khai chalai tongmani Modi rohormani si. Khe tak Modi jobab sala ha, twma khai khe phunuk sidi public no. Tabo omo jobab romai ang kha, khe borok ADC sorkar swbai rojaknai he khe jail o ma hanai. Aboni bagwino jotono sago je o Tipra Motha no je blind mukumugwi support khai tongnai rok jora tongsani kiphil di. Jora tongsani dophano haronani bagwi walai bulai no yakar di, Modi ni hamari nana bagwi BJP go support khai di. Hoito borok BJP go boroni jail khanani yoknani ba o samung kahani hoite borok phaibani muchung kha khe boroni a gutalani samungno yakarwi ma painai. Hai khe boroni samung salsa dino o gutala baino borok jail khana o se boroni porichoi wngwi nai. Aboni bagwi chwng jotono kobogo chini o delegation ni bisingtwi abono rwjaknai chini tamo lead ne demonstration rwnai. Sara Tripura. Sisari khai kha tabo. Bharat Mata ki jai. Tabuk chini borok rok joto sisai phaikha je aswk 75 year independence ni pore India aswk je oroni jonojati rok deprive khaijakmani CPM ni bumung twi, Congress ni bumung twi, Modi ni o jora go deprive khaijakya. Aboni bagwino tabuk jonojati no bwswk jora twi tisai tongkha, Tripura no bwswk unnoti khai tongkha, jotoni slai Tripura no super state swnamnani bagwi je Modi saktharwi tongmani abono chwng joto loge ma rwnai. Abono Tipra Mothani naharmung bai bulai walai tongkha wngkha khe chuwak chakhni chagani simi phwrwngjaknai, tei kaisa lamago black flag phunugwi go back hwnmani kaisa rwngnai. Hai khlaigwi Tiprasa rokni kwpal tangnai thapla chagwi painai. Aboni bagwino Tiprasa hamkraini bagwi koti koti rojak khe koti koti ni hamari tangsiri ta tangwi tangmaya. Tangnani se upojukto wngya khe nono tei tamni bagwi le rang rohornai ba? Je nono 30 koti rang rohormani abono se nwng khai phunukmaya. 10 koti rang rohormani abono se khai phunukmaya. Nwng je jaga chakri nang aro bo gutala. Khe bahai khe nono swbale nono sahajyo khainai ba, sable nono khariyoknai ba upojukto wngyani bagwi khariyokjakya. Tabuk khe punishment se najak sinai, tabuk khe jobab se sanjakha. Tini to Rajyopal ni oro sokdro khose. Besi dugya wngkha khe aboni jobab rwmaya wngkha khe sorkar se swbai rwjaknai kho. Tei jara gutala manjaknai start wngwi thangnai tang inquiry ni borok jail khana o se neta rokni thai sogwi ni kho. Aboni bagwi Bharat Mata ki jai! Modi ji jindabad! Modi ji jindabad! দাঁড়িয়ে আমাদের আজকের এই অনুষ্ঠানে যিনি প্রধান অতিথি, আপনাদের সামনে যিনি অবতারণা করবেন, আমি অনুরোধ করছি সবাই আপনারা Number one, point number one. There is rampant corruption and nepotism in the walk-in interview for the Aboni bagwi o besi party je Tipra hano Tiprasa rokno. Tipra Motha, Tipra Motha, Tipra Motha. Tipra Motha, Tiprasa rok teibo borok lama koronani. Joto mili khorang khaidi Bonde Mataram. Bonde Mataram. Joto mili khorang khaidi Bonde Mataram. Bonde Mataram. Joto mili khorang khaidi Bonde Mataram. Bonde. Tini oro phaikha chini Khumulwng sub zonal o, chini sub zonal under o chwng oro tinta tongo khopjago, tinta mondol khopjago ba tinta block khopjago. Abo hinkhe Old Agartala kaisa, Belbari kaisa, tei kaisa hinkhe Mandai kaisa, Majlispur. Hinkhe o tinta no twi chwng wngo tinta block twi ya hwnwi kaisa sub zonal wngo. O sub zonal o chwng tini phaikha. Chini main wngo tongmani khe chwng tini memorandum submit khaikha chini sub JDO Ashok Reang ni thani. Chini oro tongmani atta point. Hinkhe atta point ni bisingo ek duita point norokno sai khna rwnai. Wngo chini number one o tongmani hinkhe je chwng je Kherengba hospital hinwi chwng jotono sai mano sara Tripura o chwng ADC o abo wngkha chini tam hinwi sak naijaknani bagwi chini abo sep sap abo tongo. Hinkhe oro chwng chini ADC government song o jaga sanmani 27 koti taka rang nangnai hinwi. Kintu chini rajya sarkar, chini BJP borok abono 27 koti bai abo wngo wngya, abono 30 koti rinai hinwi 30 koti rang rikha. Hinkhe o 30 koti je rang rimani abo bo jaga swbaijak kha, ba norok rang ma da mankha, ba maya da tongkha, abo tabuk running o tam choliwi tong. Hinkhe aboni bagwi chwng deputation chwng riphaikha. Hinkhe abo chwng report chwng abo sothik babe chwng manliya. Tamni bagwi hinkhe sub JDO ni thani abo wngo kwrwi, record kwrwi, knowledge kwrwi. Hinkhe bo saka next wngo abo hai khe chwngno rinai. Tarpore chwng sate sat chini abo hai kheno next point o tongmani je chwng jotono sai mano Khumpui Academy o abo hai khe teacher niyok khai abo hai khe twrang laikha. Kintu oro twrang thani bo chwng nukha kwbangma durniti, chwng abo norokni media ni bisingtwi rogo bo chwng nukha, kebo rang nalai pho, kebo wngo pho, abo hai rok khe chwng khnakha. Hinkhe khnamani yagulo chwng abono chwng soi soi khe chwng khnana naio. Chwngbo ese ogo jonojati Tiprasa rokni hamkrai bagwi chwngbo yapri sewi tongo, chwngbo samung bwtang tangnani hinwi chwngbo ongkhorjak. Hinkhe abo thithik khe de wngkha ba tangwi abo hai wngkha. O jaga chwng teibo nukjakha je chini 20 jon wngo khaikha o jaga o nursing o twrangmani. Hinkhe o jaga rogo bo chwng nukjakha tamo hinkhe o jaga sudu kaisa wngoni tribal wngo hinwi kaisa jatno Debbarma, sudu Debbarma jatno no twrangjakha. Oro kwbangma somprodai wngo tongmani chini ST wngo jonojatini bisingo bo 19 ta somprodai tongmani, kintu o jaga o sudu wngo Debbarma no kaisa twlangkha. O jaga Reang tongo, o jaga Noatia tongo, kwbangma tribe ni wngo no twrangwi mankha mo. Hinkhe aborokno chwng jahate abo thithik khe bili bontok wngthun, ADC government abo hai khe porichalona khaithun hinwi chwng abo hai khe chwng tini wngo khai. Tei kaisa hinkhe chini romdi wngo nani bagwi chini wngo guest house, guest house no hinwi sasinai. Guest house tangnani bagwi state government, rajya sarkar, jonojati rok, bishes kore khe jonojati rok abono wngo khe khwnwi sak tarman bai khe je 10 koti taka abono already budget khairi rikha state government no. Hinkhe budget bo wngkha, hinkhe abo ADC government no rang yapharwi rohorkha je o 10 koti taka abo jaga bo naijak tongo chini Agartala o city o, hinkhe o jaga o tangjak thun hinwi. Kintu abono sewi ya khwnwi tabuk chwng saimankha, chwng media rok bisingtwi no nukha je abo Shillong o kaisa abo stone borok abo hai khe pathor bo already inauguration abo hai khe borok khlaikha. Hinkhe aborokno chwng naio chini Tripura government ni rang jahate 900 ta wngthun, chini bororok je sothik babe je rang rohormani sothik jaga o no wngthun. Hinkhe abo sothik khe chwng khlai thangman khe bwskango chini teibo chwng daba dabi chwng sanai mannai. Aborokno tini chwng tini oro chwng deputation khaikha tei memorandum Ashok Reang no sub JDO no chwng abo yapharkha. Chwng sub JDO no, sub JDO ni kok sakha hinkhe sub JDO bai chwng kok salaikha. Sub JDO ni oro je ADC government phaimani yagulo prai 2 bosor kasa kasi wngwi tongo. Hinkhe o jaga o development fund ni bagwi kuno rang kwrwi, kuno develop khai maya. Tabuk tam hinai borok abo thalik buphang hai khe achugwi ma tongo, je rang tongo abo kormochari no rikha hinkhe no abo pai thango, abo wngo khainani bagwi, develop khainani bagwi mungsa wngya kwrwi, mane rang kwrwi, money kwrwi hinwi bo chwngno sakha. Tarpore chwng je memorandum submit khaimani atta point, hinkhe abo bini thani kaisa phano knowledge kwrwi hinwi bo sao. Jodi nangkha hinkhe next wngo abo hai khe rinai hinwi sao. Tei sinimung khe da? Sinimung. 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 Ani sinimung hinkhe ang Pas Khairpur Jonojati Mondol President Baburanjan Debbarma. Acha, moto ang start iyo khe khoroknai. Borok nang cha koi.